yah. Di door look like it open. Brittany! What's up, baby girl? Yuh good? Yuh have something good and that's it. No, man, seh look good though. Thank you. How yuh go, yuh head tie up and all of these things, yeah? Yeah. Like yuh just a go do. No must do mi hair. Have money. Yeah, but look a change still. I must follow my friend. Yuh have to place and come on. Mi follow yuh. Alright then, mi a come. Give mi a minute. Yeah. And dem a run up and down, camera. Well, I told him if yuh touch him. But yo, yuh want sound like I know seh yuh see camera, dem go catch him. What yuh think? Behind the scene, yuh done know, Talk Up, Talk Up TV one. Based on what we left for us, kinda look up. Yeah. So unu share up di video, mek sure seh unu subscribe to Talk Up, Talk Up TV one fi latest Jamaican movies out there. Yuh know what I mean? Right deh so, yuh know. See Cash Apart. No, mi just a catch some behind the scenes. Cash Apart deh right deh so. Yuh see mi? 10 drinks drop. No, yuh don't want to tell mi seh no more. That we go kill this thing. Not, yeah, we never hear that shop about that. No, but remember seh she through her friend come link her. Wah gwaan, mi gyal, yuh good, yeah, yeah, baby? So, remember, yuh know, yuh nah chat nothing yet. Yeah. So yuh can have something fi play between. Alright, guys, this is our new editor. Yuh know, so Bossy a show him ropes, ropes, how we get things done around here. Yuh know him haffi adapt to his style, so Bossy a show him what's going on. So he's right there. Yeah. Yes, girl, take up weh yuh a take up. Oh, mi haffi wash mi head from yah. Yuh know, follow nails in long ago. Come scrape up my head. Alright, yeah. Sorry. No, mi love. Come, man, come. You ready? Yes, girl, mi ready. Mi waan go down and follow, and mi haffi go do mi nails dem and something. All if my money short, follow, I go take it. Actually, free. That's right. Hello? Down and follow mi, I go. Choppy! Choppy! Sexy, short girl pull up on mi foot, bredda. And a bare lyrics she a give mi. Man, short girl pull up on yuh foot? Yeah, man, youth. Pon di bicycle, dawg, a tell mi seh bicycle look nice and something. So yuh know seh mi nah pay her no mind. Left her stranded, yuh know, daddy. Mi a tell yuh, yuh know. Bro, man. Bro, man. Yuh sure seh di next way around? Bredda, mi nah. Yuh sure seh a nuh she left yuh stranded? Bredda, a mi left she stranded, bro. Yuh hear mi a tell yuh, mi nah tell yuh no lie, bredda. Yuh left her stranded? How yuh mean? Mi not look pon dat. A run mi run a dat. Yuh run a dat. Yuh know what di problem is? Ever hear yuh a talk bout woman, yuh know. Yuh never see no woman a text yuh or call. Man, yuh know mi nah tell yuh. Hey, man, yuh a lie, yuh know. Bredda, a mi and di gyal dem sweetest thing, yuh nuh know dat. But mi never see none. Dat a di point, mi seh mi never see none. So what mi fi do? To prove myself. Show mi one. Mi can call one. Yeah, then call her now. A him fi seh dat, yuh know, seh, a him, mi try. A him fi seh dat, yuh can't try do it, yeah. Yeah, yeah, yeah. Him fi do it, bredda. Bro, man, when him mek one mistake, if I say, yuh know, him try fi bring him one way, yuh know. Yeah. But yuh know seh, him always try fi swing it round. This is how Press the right button now. Yo, this, watch out. The leaf on the tree. You see? It look like a pattern though. Have a vibes though. Unu come back. You never see when you video. Oh, she go mad up her scene and come back and put on the face. The battery dead. Battery dead. Okay, battery dead from dem. Feel good, yuh know. At least one rich somebody deh pon mi too, yuh know. Chappy, first of all, no, my shoes. I mek it too, editor dem haffi so sharp. Yeah. Oh, yeah, go on. Yo, you good? Look at me for the two different. Remember now, you have to listen and make sure everything good, yuh know. Have to be careful. Listen, everything good. Yeah, I can get one short editor like you. I talk, bredda. Listen. Eh, I can get almost somebody look like your bredda. Man short like you. This man look like a tax bredda. Yeah, man. A tax. Bredda. They see eye to eye. Who seh eye to eye? Yeah, and the man seh eye to eye. Come and see him. Yeah. Hey! Trouble did it. Eye to eye. Eye to eye mean. We are gonna show them off our tax. Come on, catch back up on the power time. Oh. Oh, when Chappy get up and what mi just stop her? But you must like you must, man. But alright, that's it. But first, mi waan catch back one likkle part of the front part. I can chop it up fire. I'm going there. Cause mi nuh like one the street, you know, it kinda can work, but it work. Behind the scene. Yes, it's behind the scene. I will show you. This is behind the scene. Yes, it's got to be she. Not we, she. Me. Yeah, yeah, it got to be you. For you, but not for we. For she. Part two. Part two. Like, share and subscribe. Yeah. Right, this up, people. Gigi. And tell her friend fi tell her friend. And when yuh see your friend, make your friend tell her friend. And the next friend tell her friend. Share. And share to her next friend. Hey, hey, share pon your status. Yeah. Gigi. Everywhere. TikTok. Yeah, man, chop it on the market. You ready? Eh? Oh, this is again. You good? Put it on the front. Somebody say. Yeah, shot too. Come on, man, come on, pass. I will power in, you know. You can put this up on top. Run it. Alright, have a nice day. Come on, nice day, so. Tell them who have in the match here. Alright. Ready? Mm-hmm. Yeah. Let me see what I want. Alright, chop the money, kick up like, you know, like, you know, stand up with up your mouth like, what? You ready? Fallon! Now shoot now, action! Call him already, you know. Yeah, yeah. Ready? Yeah. But, bro, man. Wait. Chop it. A some water mi a go look inna fridge, bredda. But yuh leave that? Chop. Lef some water mi a go look, bredda. I want to you. What is the real? This can't be real. Bredda, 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 clean the fridge, bredda. No water inna fridge, chop it. That dirty man, man. I don't like bredda, bredda, nuh buy nothing, you know. What you mean? Bredda, nuh buy nothing. I don't want nothing in the fridge, as you see. Mi a dead with thirst, bredda. Mi a dead. And mi deh hungry. How you mean yuh deh hungry? Hungry too. Yuh too hungry. Memba, yuh know, if unu nuh press the like button yet, do it now. We deh round a one corner, cause yuh know we can't too mek no noise or show up we self, so round a one corner. Yuh see mi a go and order one bad. Out a bad. Eh? So guys, a part two we a shoot fi It's Got to Be Me. Yeah, part two, It's Got to Be Me. So unu subscribe, like, share up the video dem, tell a friend fi tell a friend. Out and bad. Talk Up, Talk Up TV with the latest Jamaican movie dem. Yeah man, unu do the right, man. Mi soon show unu some more what's going on. Yuh see mi? Yeah. Brittany vex because Hayata gone a shop gone buy something fi baby and a nuh wah Brittany eat. Go come back. So Brittany vex. But a fi baby stuff and a your own, so yuh nuh haffi vex. But mi know weh baby like, unu nuh know weh baby like. No, it baby like weh yuh like. It baby like weh mi like. Okay. Remember good Britannia. So true she can't get fi eat out weh gone buy, she vex. A big bawling out fi gwaan inna house or so. Everything haffi good. Let mi just pull it. None not even come out a pack. See it deh. Yuh sorry fi Brittany and him belly. Stop sorry fi Brittany and him belly. Give me $200. When mi forget it, yeah, I never drink cut on the way. Bank three or weh. Bill Gates seh yuh pa. Yuh eat money, baby? Give me $200 if yuh want mi love yuh back. No, $200 fi which love? Yuh not eat bread. Mi love. And then not even left pebbles fi yuh see weh fi come back. Buy back mi love, give me $200. Mi would even left pebbles dem fi yuh see fi come back. Who come out and bag and go on? Oh, yuh can't, yuh always a touch people with a piece of iPhone. Oh, yuh can't buy. Oh, yuh can't buy. Show mi your phone, Big Fallon. Yeah. Show her your phone. Mi nuh want she take out the show and go job. 'Cause she will go, yeah. See, she have it on her hand. And people like dem a one ear. Why? I'm gonna buy one.